Rektor Universitas Negeri Padang, Bupati Kabupaten Kepulauan Mentawai, beserta Senat Akademik Universitas Negeri Padang, memasuki auditorium. Hadirin dimohon berdiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah talayang tantang alua, titah tatabua di nan rapek, adaik dibago babincalang. Didanga lah baiak bunyi, dipandang lah elok rupo, tumbuah sarupo iko kini. Talatak puntiang di ulu, di bawah kiliran taji, asa mulo kato dahulu, tigo limbago nan tarajali. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah tantang adaik, tali batali undang-undang, tasabuik bamuluik manih, tapakai babaso baiak. Cabiaklah siriah, ambiaklah pinang, golonglah itiak pamenan tangan. Nak sanang hati rang nan basamo. Kabau nan gadang padai lago, makan barulang ka parahu, adaik lah pulang ka pusako, sambah lah pulang ka nan tahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.